L'idée de base était simple et personnelle. Brenda Chapman voulait raconter une histoire sur la relation mère. Elle imaginait une jeune fille fougueuse en opposition avec les attentes qu'on plaçait en elle. Dès le départ, le film s'inscrit donc dans son cadre médiéval écossais, ses légendes celtiques et des paysages à couper le souffle. On peut donc dire que Mérida n'est pas une princesse Disney comme les autres. C'est le moins qu'on puisse dire et c'est tout ce qui fait sa richesse. Mérida refuse le mariage arrangé que ses parents veulent lui imposer. Elle préfère tirer à l'arc, galoper dans la forêt, explorer les montagnes. Elle est peut-être une héroïne de légende, mais finalement très ancrée dans une volonté très contemporaine d'autonomie. Ce qui est intéressant, c'est que Rebelle renverse les codes classiques. Ici, la quête n'est pas amoureuse, mais identitaire. Le conflit principal n'est pas contre un méchant, mais entre une mère et sa fille. Et tout cela, vers le ciel, le dit dès les premières images. Justement, parlons de cette chanson. Dans quel contexte du film apparaît-elle ? Elle intervient dans la magnifique séquence d'ouverture. Mérida, enfant, reçoit son arc. On la voit ensuite adolescente, en pleine chevauchée dans la nature, libre, insoumise. Notons que la sensation de liberté est transposée dans les plans qui sont sublimes, entre falaises, forêts profondes et rivières cristallines. La chanson Vers le ciel accompagne donc ce moment d'évasion. Elle dit la joie pure d'être soi, d'être libre, d'être vivante. Elle pose les bases de ce que Mérida va défendre tout au long du film, le droit de choisir sa vie. Et musicalement, c'est une véritable chanson forte. Comment peut-on l'expliquer ? La musique a été composée par Patrick Doyle, à qui on doit aussi la bande originale de Cendrillon version 2015. Sa force est d'être écossais, et cela s'entend.